Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, ogeken kami sekali nari Epesus 2 ayat 8 seh 10. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjeng jenda. Tema si seh man banta ngerencanaken ras ndahiken, enda menyangkut ku bas minggu perawatan inventaris gerejanta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adina sinen ku bas surat Epesus enda, surat Epesus enda isuratken Rasul Paulus man perpulungen i Epesus, lako ngajuk kerina perpulungen, uga tetap nggeluh i bas rencana Dibata. Nggeluh i bas persadan ras Kristus, alu bage kerina si lit i tengah-tengah doni enda bage pe i Surga pepagi. Ipersada i bas Dibata, janah Kristus Jesus me jadi kepalana. E maka kerina kita nggeluh i bas persadan ras Tuhan, erkiteken perkuah ateNa si enggo isehkenNa man banta. Tangkas pe i jenda ituriken Rasul Paulus i bas pengogenta ndai, maka lias ate Dibata enggo sialoken i bas kegeluhen enda. Tujunna gelah kita ersada ras Tuhan, gelah kita mulihi iperdameken ras Dibata. Janah i bas lias ate Dibata si enggo sialoken e kerina e, labo erkiteken gegeh beluhta, labo erkiteken usahanta, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan, janah erkiteken tek kita, maka enggo sialoken keterkelinen e i bas Kristus Jesus nari. Janah enda situhuna perpulungen si nikelengi Tuhan ngatakenca maka kerina si nasa lit i bas kegeluhenta enda, e me bekas pemasu-masun Tuhan. Terlebih secara khusus kerna keselamatenta. E maka labo lit i jenda kita banci ngagahken dirinta sada ras si debanna. Ola bagi kalak Jahudi si ngagahken kerna dirina, si ngataken maka ia me si benarna, si bersihna, si badiana. Tapi kerina e situhuna banci sidat pencapeanta seh paksa enda seh ku bas statusta sebagai anak-anak Dibata e, banci sialoken erkiteken keleng ate Tuhan, la erkiteken usahanta. Maka jelas ndai ikatakenna i jenda, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Janah perpulungen si nikelengi Tuhan, i jenda ikataken Rasul Paulus nandangi kita maka kita me tinepa Dibata. Janah i bas persadanta ras Kristus ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Salah sada dahin si mehuli i bas kegeluhen enda e me dahin erberita si meriah. Secara khusus arah pelayanan gerejanta, dahin si niarapken Dibata e me dahin kekelengen si teridah i bas tri tugas panggilen gereja, subuk i bas marturia, koinonia, bage pe diakonia. Hanya saja perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas paksa enda, secara khusus kita ngerana kerna sada dahin si la banci lang harus silakoken i bas kegeluhen enda sebagai anak-anak Dibata. E me uga kita sebagai anak-anak Tuhan mediate i bas ngelitken bage pe ngerawat Rumah Pertoton rikut ras kerina inventaris si lit i bas. Adi bangsa Israel i bas pemahamenna, maka Rumah Pertoton e me lambang kehadiren Dibata. Akap kami i bas kegeluhenta genduari enda pe enda labo salah. Labo lit pergeseren. Maka alu litna Rumah Pertoton ngatakenca maka Dibata e hadir arah perkuah ateNa man banta kerina anak-anak Dibata si enggo ikelinina. I bas kehadiren Dibata e pe kita hadir sebagai anak-anak Dibata si ncidahken ketutusenta, si ncidahken semangatta, si ncidahken persadanta, lako banci ras-ras ersembah man Dibata i bas sada ingan e me Rumah Pertoton e. Jadi Rumah Pertoton ncidahken maka kehadiren Dibata hadir, janah Rumah Pertoton ncidahken maka kehadiren Dibata ndai sirespon alu kinitekenta, alu erbahan sada ingan guna banci ras-ras kita ersembah i je. Enda me si harus silakoken i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Terlebih-lebih perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita soal Rumah Pertoton, bagi lagu anak sekolah minggu, gereja bukanlah gedungnya tetapi adalah orangnya. E maka si pertama si perlu sibangun situhuna, e me kinitekenta sebagai anak-anak Dibata. Uga kita ngejapken bage belinna pasu-pasu Tuhan, bage belinna keleng ate Tuhan i bas kegeluhen enda. Alu bage, alu penggejapen si bagenda rupana, pasti turah semangat, keriahen ukur si erburak-burak, lako ngataken bujur man Tuhan, ncidahken maka kita enda anak-anak Dibata i bas persadanta alu majekken Rumah Pertoton. Akap kami enda lebe kuncina, pas bagi si ituriken Paulus i bas pengogenta ndai, kai si lit i bas kita, kegeluhenta genduari enda, keberadanta genduari enda erkiteken pemasu-masun Tuhan, lebih asa si e, keselamaten enggo jadi sikerajangenta. Adi e si ban dasarna enggo pasti lit ketedehen ateta, lit kininggitenta, lit keriahenta, kinirsadan ukurta, lako majekken Rumah Pertoton i bas kegeluhen enda. Adi kita i tengah-tengah runggunta Rumah Pertoton enggo me enda pajek, janah enggo ka me enda silengkapi inventarisna. Hanya saja si perlu iakap kami, si pekena i bas kegeluhenta, uga kita merasa saling memiliki i bas inventaris gerejanta, merasa memiliki kerna Rumah Pertoton e. Labo terjeng tugas serayan Tuhan pengurus, labo terjeng kosterta, labo terjeng si ipercayaken lako mbersihi gerejanta. Tapi itu semua menjadi tanggung jawabta kerina. Ola kari bagi kuan-kuan adi mbangun e lah ersada arihta, megegeh nge kita, tapi bas perawaten e, i je mon-mon kita lanai teridah. Adi ngelitken je si gegehi. Melala kal Rumah Pertoton si pajek alu biaya miliaren rupiah. Tetapi kesadaran memiliki kurang denga kal i bas kegeluhen enda. E maka enda pe perlu si pupuk akap kami. Maka keberadaan Rumah Pertotonta ras kerina inventarisna e menjadi tanggung jawabta sebagai anak-anak Dibata, si jagai, keleng ateta. Gelah alu bage, i bas kehadirenta i bas Rumah Pertoton pe banci ka menambah semangatta, kebetahenta, kita bisa menikmati perjumpaan kita dengan Tuhan i bas tep-tep kebaktianta. E maka ras-ras ka kita menatasa Rumah Pertoton e, terlebih-lebih i bas runggunta enggo ibahan jadwal, i bas sada bulan sekali, tep-tep sektor, ras-ras i bas kebersamaan, bersihken kerina gerejanta, rikut ras halamenta, pesikap inventaris si lit, gelah alu bage enggo ratur kerina i bas pemakaian gedung gerejanta, enggo sikap kerina. Uga kita merasa memiliki i je, merasa bertanggung jawablah. Maka runggunta pe erbahan giliren si e gelah kai, gelah kita ngidah uga gerejanta genduari enda. Gelah sieteh apai si man pekenan, gelah sieteh apai si man pesikapen. Adi labo kapndu kita mediate kerna si e, labo kita ikut kapndu terlibat merasa memiliki. Bage ka pe i bas mbersihken, jagai e. Kuga kapndu ninta kita erkiniteken sebagai anak-anak Tuhan? Lang. E maka runggunta erbahan giliren, gelah kita merasa punya tanggung jawab. Lang ma banci kapndu sigalari mbersihkenca banci. Sigalari ise-ise je merawat inventarista banci. Tapi gerejanta runggunta secara khusus la bage, gelah nakai, gelah turah rasa saling memiliki, rasa bertanggung jawab, nandangi keberadaan Rumah Pertoton ras kerina inventaris. Alu bage ras-ras ka kita ngidah kai si perluken kita i bas Rumah Pertoton e. Kai si perlu ilitken i Rumah Pertoton e? Kai si perlu si pesikap i bas Rumah Pertoton e? E maka enda tanggung jawabta kerina. Terlebih-lebih pe i bas kenyamanen gerejanta, Rumah Pertotonta. Uga kita njaga kebersihenna. E dendu, lit peribahasa ngatakenca, "Kebersihan adalah sebagian dari iman," nina. E dendu. Situhuna enda termasuk teguren ka nge man banta. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan njagai kebadian Rumah Pertoton e, menjagai kebersihan Rumah Pertoton e. Enggo me isikapken kapndu tong sampah i je, tapi maun ate-ateta sentabi man bandu bapa kami Mamre. Puntung rokok, labo si tama ku inganna. Anak-anak Permata, Moria, anak KAKR, ngambakken sampah sembarangen, maun-maun si tadingken gereja, melket merap je sampah e. Bagaimana kita merasa bertanggung jawab kerna si e? Sekejap min e Rumah Pertoton Tuhan, labo kita banci mejarjar i je. Labo kita banci la ertanggung jawab sebagai anak-anak Tuhan. E makana arah bahanta sekalenda, uga kita anak-anak Tuhan si enggo ngejapken lias ate Dibata e. Adi Dibata kin pe bage luar biasana keleng atena man banta, ipekerina keleng atena man banta, la ia erahan-ahan erkekelengen nandangi kita. Uga ka kita ngkelengi Rumah Pertoton si enggo ibereken Dibata man banta guna si jagai, guna jadi inganta jumpa ras Dibata, bage pe jumpa i bas persadanta selaku anak-anak Dibata. Enda menjadi tanggung jawabta kerina anak-anak Tuhan. Bage pe kerna pengadaan inventaris enda, akap kami perlu siukuri ka soal inventaris enda. Ertina kai? Inventaris e inventaris si betul-betul kita butuhkan kin. Si la banci lang, bukan sekedar maga-maga, bukan sekedar menunjukkan kemewahan kita. Melala gereja sidah, secara gedung luar biasa, secara perlengkapan luar biasa, secara peralatan luar biasa. Tetapi semua itu tidak menunjukkan terbangunnya iman jemaat, tersehina kekelengen nandangi perpulungen. Enda perlu siukuri i bas kegeluhenta, gelah alu bagaimana kehadiran gereja pe lebih bermakna i bas kegeluhen enda. Labo sekedar gedungna mejile, tapi perpulungenna pe betul-betul tumbuh di dalam iman, perpulungenna pe betul-betul nggejapken keleng ate Dibata e arah pelayanen si lit i tengah-tengah gerejanta. Enda perlu siukuri mbages-mbages i bas kerina pelayanan gerejanta. Gelah alu bage, inventaris si pesikap kita, inventaris si tukur kita, la mubazir, la buang-buang dana, padahal banci denga sibahan dana e untuk kai? Untuk kekelengen i bas kegeluhen enda, ernanam ku perpulungen e. E maka si berikutna akap kami, adi enggo lit inventarista, enggo sikap i je kerina, kita ipercayaken guna njagai si e kerina, uga kita njaga si e? Lit pengalaman kami maka inventaris gereja e bene-bene sada, la teh ku ja. Uga me akapndu e? Berarti kita tidak bertanggung jawab kerna si enda. Tiap tahun harus nukur. Tiap tahun harus ngelitken, erkiteken kai? La kita bertanggung jawab. Terlebih-lebih kita i bas anak-anak Dibata, i bas mendekorasi gerejanta, i bas erbahan gelahna sikap kerina, ya, sijagai inventaris e. Ula kari bagi kuan-kuan kita-kita seberaya nina. Kita-kita nge je nina, tapi kai pe benen, bage. Ula bage sebagai anak-anak Tuhan, meherga siakap, karena itu adalah tanda keimanan kita, salah satu bukti bahwa kita mengakui Allah i bas kegeluhen enda, kehadiran Dibata bas kegeluhen enda, ncidahken buah kinitekenta, responta kerna perkuah ate Dibata i bas kegeluhen enda. Jadi enda me akap kami perpulungen si nikelengi Tuhan, mari tole sinen, ku lebe wari enda, kai si butuhken, kai si man pesikapen si memang menjadi kebutuhan jemaat untuk membangun keimanenta man Dibata, bage pe reh ngasupna kita menikmati perjumpanta ras Tuhan, bage pe ras temanta i bas rumah pertotonta. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken ialoken kami. I ja i bas wari enda ipersingeti Kam kami mulih sebagai anak-anak Dibata si enggo ngaloken perkuah ateNdu si ertanggung jawab kerna keberadaan gedung, bage pe inventaris rumah pertoton si enggo ipercayaken Tuhan man kami. Ajari pegegehi kami, Tuhan, gelah kami kerina anak-anak Tuhan mertanggung jawab kerna njagai, mpesikap, bage pe ngelitken inventaris gereja Tuhan. Alu bage, malem ate kami, janah reh ngasupna kami menikmati perjumpan kami ras Tuhan i tengah-tengah rumah pertoton kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan si masu-masu kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita.